63 dni, w których przyjaźń zastępowała broni, a kilka chwil szczęścia całe życie, a wszystko po to, by pokazać światu, czym dla Polaka jest wolność. To wam, żołnierze Krajowej Armii, dla was ta pieśń wyzuta z trzew. Niech mocą ją wasz gniew nakarmi. I świst, i błysk, i huk, i krew. Huraganowym zrywem szarpnęło i poderwało, i ogarnęło, i uskrzydliło całą Warszawę. Chłopcy, Treblinka, Majdanek, Wawer. Patrzcie, jak nawet drobni i słabi, szczeniaki, których przerósł karabin, już się zza rogu składają w Niemca za powieszone dzieci o tysiemca. Za wszystkie zbrodnie z Alei Szucha, za dno zwyrodnień, Pawiak, Oświęcim. Patrzcie, tajona zaciętość głucha runęła śpiewem jak zawierucha i pomstę święci. My, żołnierze Krajowej Armii, naprzód, i świst, i błysk, i trzask, i huk. Patrzcie, z balkonów, z okien kamienic, ludzie zdumieni, ludzie wzruszeni, rzucają kwiaty i kule tańczą, gwiżdżą, świerkają, śpiewkę powstańczą i szyby dzwonią i drżą kamienice. Patrzcie, umyka esesmanów banda, w pałacu Brilla wścieka się chycel, w głośniki rzęzi łże propaganda, a na ulicach, a nad stolicą biało-czerwony wykwita sztandar. Naprzód, żołnierze Krajowej Armii, już nas nie będą łowić bezkarnie, osaczać, wieszać, katować, deptać. Kulą spłacimy każdy policzek konspiracyjnych. Dosyć nam szeptań. Możemy śpiewać, możemy krzyczeć. Naprzód, żołnierze Krajowej Armii, zadudnił bruk tysiącem nóg. I szczęście wolny krzyk już barwi. I świst, i błysk, i trzask, i huk. Patrzcie, tak walczą nasi żołnierze. Słońcem sierpniowym lśnią pistolety. Matki po bramach szepczą pacierze. Kwiaty rzucają z okien kobiety. Kule śpiewają, kule świergocą. Strzaskane szyby w słońcu się złocą. I zadyszane biegną łączniczki, rozpromienione mają policzki, uradowane pędzą z meldunkiem, że tuż, na poczcie,
padł pierwszy bunkier. A tu wciąż bliżej trzepią granaty. Rozterkotale się rozpylacze. Kobiety z okien rzucają kwiaty. Będzie swobodniej. Będzie inaczej. Pałacyk Michla, żytnia wola, bronią się chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, jak staro. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. I gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, kaci buziaka, hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, jak stał. Patrzcie, w palacu wścieka się junkier, czołgi w ulicę strzelają z armat. Śliczne panienki biegną z meldunkiem, każdy ich uśmiech wolności żarma. Patrzcie, tak walczą nasi żołnierze. Pamięć zaginie w Arbeitsstampie. Piersią swobodniej będzie i szerzej. Jutro na pomoc przyjdą alianci. Wami, żołnierze Krajowej Armii, zdumiał się świat, gdy wrogom wbrew rozkaz poderwał was w alarmie. I świst, i błysk, i krzyk, i śpiew, i duma. Szczęście, bo sumieniem świata was okrzyknęły głosy bratnich nacji. I świat się nagle z Warszawą pobratał w komunikatach wolnych radiostacji. Halo, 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 tu mówi do was Lublin, proletariuszkie pozdrowienia. Śle mi nienawisłym, męstwa, ludu stolicy, nim wróg was uszczupli, armia sowiecka ruszy. W odsieczy, zawisły, halo, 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 tu mówi do was Lublin. Halo, halo, tu mówi do was Londyn. Amunicja w drodze, pomoc wam niesiemy. Poruszyliśmy wszystkie sprężyny i rządy. Z nieba, jak srebrne orły, na wroga runiemy. Halo, tu Rzym. Halo, tu Krym. Tu Pernambuka. Tu Nowy Jork. Tu robotnicy. Tu lotnicy. Tu Kler. Tu rząd. Tu hrabstwo Kork. Halo, wytrwajcie jeszcze tydzień. Pomoc nadejdzie. Pomoc idzie. Świszczą kule promieniście, ryją ziemię, tną po liściach, trzepią tynk i sypią gruz. W poprzek ulic lecą cegły, złomy. Dom my w poprzek legły. W niebo męstwa pomnik wyrósł. W niebo rośnie wał poległych, świst i błysk i tryska bruk. Świszczą zgliszcza, gruz opada, rośnie, rośnie kanonada, świst i błysk
jęk i huk. Bomba w złom za bombą pada i grom w dom i lecą piętra. Chylą się kościelne wieże, gromów tłum i w gruzach centrum, ale będzie jaśniej, szerzej. Naprzód lwy Krajowej Armii twierdzą naszą każdy próg. Wir historii nas ogarnia, świst i blysk, i dym, i huk. Tu nas w kawały rwą granaty, w bryzgi rozsadza grad kartaczy. Na grobach tu zakwitną kwiaty. Będzie swobodniej, będzie inaczej. Tu zęby wilcze, kły lamparcie, miasto szalone, wspaniałe miasto. Tu za natarciem przeciw natarcie, aleje, poczta, atak pod pastą. Piekłem żygają ognia miotacze, pali się chłodna, dogasa Wolska. Ale już jutro będzie inaczej. Niech spłonie miasto, urośnie Polska. Atak za szturmem, szturm za natarciem. Ach, gdyby tylko przysłano pomoc. Ach, gdyby tylko było wiadomo, że nam alianci nadeślą wsparcie, nim wystrzelimy pocisk ostatni. Głód bohaterom kiszki skręca, cennieją oczy, słabną ręce. Słania się, ściele żer armatni. Las krzyży rośnie wokół strzelnic. Wróg nasze matki pędzi na czołgi. Zawisłą milczy swołocz znad Wołgi. Przywarły działa czerwonych sotni i coraz więcej spalonych dzielnic i coraz czarniej. Coraz śmiertelniej, coraz samotniej. Czekamy ciebie, czerwona zarazo, byś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj przedtem rozdarłszy na ćwierci, była zbawieniem witanym z odrazu. Miesiąc już mija od powstania chwili. Łudzisz nas czasem, dział swoim łosmotem, wiedząc, jak znowu będzie strasznie potem powiedzieć sobie, że nas znów zakuli. Czekamy ciebie nie dla żołnierzy, dla naszych rannych. Mamy ich tysiące. I dzieci są tu, i matki karmiące, i po piwnicach zaraza się szerzy. Czekamy ciebie. Ty zwlekasz i zwlekasz. Ty się nas boisz i my wiemy o tym. Chcesz, byśmy wszyscy legli tu pokotem naszej zagłady. Pod Warszawą czekasz. Rzucone hasło. Poszli żołnierze, sierpniowym słońcem lśnią pistolety. Matki żarliwie szepczą pacierze. Może za Wisły ruszą Sowiety. Poszli żołnierze dzielni i młodzi bez karabinów, bez karabinów, a przeciw czołgom tylko benzyna. Żywiej, klakierzy, klaskać na podziw. W oczach im płonie zapał bezmierny, bo karabiny sami zdobędą. Przeciw dywizjom poszli pancernym
i to w historii liczyć im będą. Warci, by łatwiej przesłać im podziw i obietnicę. Pomoc nadchodzi. Pierwszy sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy i stolicę powoli dokoła. I zatknęli na tapie barykady i gmachy biało-czerwonych sztandarów jak las. O, jaka rozkosz się w sercu rozpina, gdzie pis w ręku gra. A envy nigdy się nie zaczyna, wolna Warszawo ma. Głos przy naszej powstanie Warszawa, aby wiecznie żyć, gdy naród raz chwycił za oręż, musi wolnym być. Trzeba obejść przez getto, bo już wolę zdobyto i u nami czerwieni się noc. Stare miasto już płonie, a nam kleją już dłonie. Trzeba walczyć, lecz nie mamy czym. O, jaka rozpacz się w sercu rozpina, walczyć nie ma czym. Począł z butelką idzie dziewczyna, by zapłacić im. Pogodne było niebo sierpniowe, gdy wyglądano przy lotu ptaków. Żołnierzyk młody, raniony w głowę, bez amunicji szedł do ataku. A wróg nas raził z wylotów strzelnic i huk moździerzy po mieście dudnił. I coraz więcej spalonych dzielnic i coraz ciężej. I coraz trudniej. Klakierzy, patrzcie, już czwarty tydzień. Zwyciężyliśmy wroga pod Pastą. Klakierzy, oto 4 tygodnie wróg atakuje już Stare Miasto. Rwą nas w kawały bomby i czołgi. Słońce przez dymy świeci pogodnie. Milczą zdradzieckie działa z nad Wolgi, a wasza pomoc idzie, wciąż idzie. I zgodnie radzą alianci. Czyśmy bandyci czy kombatanci? A w nasze piersi salwy armatnie, w gruzach starówka płonie śródmieście. Świszcze po zgliszczach piekło granatów. Czy amunicję nadeślą wreszcie? I jeszcze jeden upływa tydzień. Nikt nam już z okien nie rzuca kwiatów. I tylko pomoc idzie. Wciąż idzie. I tylko rosną mogiły bratnie, tylko te krzyże, krwi hekatomby, te ponad nami bomby, te bomby. Płonie po Wiśle, jutro z kolei padnie Czernichów. Kto nam i kiedy pomoc nam przyśle? Silni jak stal, oczy patrzą się w dal, nic nie zrobi nam wojny pożoga. Hej, co woli nasz wzrok, w marszu spęży swój krok i pogarda dla śmierci i
wróci. Pójdzie wiara gromadą, ale ja mi z paradą i tę wioskę szturmową zanuci. Panie, rój kwiatów, rój i sztandary, równy krok śmiały wzrok, rokaż ży. Ale ja mi z paradą będzie szli niefiladą, wolną Polskę, co wstała z naszej krwi. Próżno skazanym wyglądać znaków. Wrzesień już. Wrzesień spłonął pogodnie. Dogasa miasto, huczą moździerze, pokotem giną bezbronni, głodni, brudni, zawszeni, ranni żołnierze. Drwicie, klakierzy, w pochwalne trąby, gdy ponad nami bomby, bomby. Nic. Tylko bomby. Bomby. Bomby! Twarze kochane. Twarze wybladłe pod barykadą czyjeś się kładły. Główki dziecięce. Oczy zdziwione. Usta kochane. Nieporuszone. Słowa ostatnie. Mogiły bratnie. Samolot, bomby, salwy armatnie, słowa zamarłe. Gwiazdy dalekie, serca zacichłe, trzewia wyprute, domy spalone, drzewa kalekie, krzyże sterczące w niebo kikutem. A w cieniu krzyży, pod barykadą, twarz nowa w ziemi kłoni się blado. Tlą się ulice, gaśnie stolica, samolot, bomby, huk, błyskawica. Ruiny wyżej i coraz wyżej. Krzyże i krzyże, dymiące krzyże. A w pogorzeli pod barykadą trupy się nowe kładą i kładą. Ostatnie strzały obrońców głuchną. Szczury tłuścieją na polskim ścierwie. Klakierzy, dosyć, dłonie wam spuchną. Pobożny podziw płuca wam zerwie. Niech nas pędzą na czołgi pancerne. Niech zwycięski szał braci okarnie, kiedy serca przestrzelą nam wierne. Pogardzamy waszym ultimatum. Nas nie łudzić pokusą służalczą. Odmawiamy żadnych delegatów. Oddziały nasze niech walczą. Tak chcemy żyć. Nie chcemy umierać. Boże, ujrzeć jeszcze ojczyznę swobodną. Zginąć teraz? Zginąć właśnie teraz? Boże, Boże, pozwól zachować nam godność. Był taki jak ty, w czuprynie miał wiatr i w głowie miał jeszcze zielono. Gdy poszedł się bić, jak ojciec i brat, warszawski harcerz listonosz. Świszczą odłamki bomb. Poczta polowa, ulica numer dom. Od żoli morza do Mokotowa, od świtu aż po zmrok.
poczta polowa, poczta z harcerskich rąk. Był taki jak ty, 12 miał lat, pod murem przekradał się chyłkiem. Przez pożar i dym, nadzieje i łzy, powstańczą niosąc przesyłkę. Poczta polowa, list mój zaniesie ci. Tu amunicji, broni, broni trzeba. Giniemy, Chryste, broni nam zrzućcie z nieba. Tu śmierć zatłukła 100 000 w kanałach, bunkrach, kazamatach. Wytłuczę więcej, jeszcze więcej i pójdą straszne niedobitki w kacety, piece i kibitki. A tam się szczawne wychytrzają panki, ślinią, seplenią o sumieniu świata. Dyplomatyczne rozkładają ręce, cedzą cacanki, słodkie obiecanki, łezki, westchnienia, rzewne pytysie z pianki. Nie nas pomadą, nie nas wazeliną. Tu umieramy w glorii, nie w cykorii. Bracia, niech ryknie ta pieśń skurwysynom, by razem z nami weszli do historii. Niech ich po nocach koszmarami dławi, niech wzgardą wolnych smaga ich jak biczem, niech się do sprzętu rozpaczą wykrwawi, niech poza groby sięga i skowycze pieśń o powstaniu w samotnej Warszawie. Halo, halo. Nadajemy komunikat z Warszawy. Nadzwyczajny komunikat z Warszawy. Stacja Armii Krajowej melduje. Bój skończony i nic oprócz sławy. Były zrzuty. 2 zrzuty tej nocy, lecz nie stało żadnego żołnierza. Stacja Armii Kraków melduje, że nadała swój program ostatni. Błyskawica, Warszawa, zwycięstwo. Surmy, bratnie fanfary, przekleństwo. Halo, tu serce Polski, tu mówi Warszawa. Niech pogrzebowe śpiewy wyrzucą z audycji. Nam ducha starczy dla nas i starczy go za was. Oklasków też nie trzeba. Żądamy amunicji. Żądamy amunicji!